Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гуртлэн арезлы кутскон Элькун тӧро Александр Бречалов Алнаш ёросын сётӥз. Юнме шорысь ӧз, малы, тодэ Светлана Добрякова. Нош Лена Слесарева тодэ Можга ёросысь чагыр эстӥськон кысконъя ужъёслэсь мынон радзэс. Та дыре отын 60 процентэз гуртъёс газэн шунтӥсько. Дырто, дарто, даурто — та Дар ГЭС-ын ужасьёслэн девиззы. Егитъёслы сӥзем изданилы 10 ар. Вероника Ваулина дартэ лултылыз сярысь. Табере радызъя. Алнашысь али усьтӥськем ясли-сад, Улӥ-Асанысь выль лулчеберетъя юрт, Асанысь гурт возёсъя техникумысь туала оборудованиен тырмытэм лабораториос. Гуртлэн арезлы кутскон Элькун тӧро Александр Бречалов Алнаш ёросын сётӥз. Юнме шорысь ӧз, Светлана Добрякова пыр-почгес. Алнашысь «Сказка» ясли-сад та нуналъёсы нылпи куараосын тырмыны ӧдъяз. Это кто? Знаешь, кто это? Слон. Молодец! А тебя как зовут? Максим? Нырысетӥ кунозы Элькунмылэн тӧроез Александр Бречалов тунсыкъяське садике кутонлэн радлыкеныз. Полные группы, да? Все группы укомплектованы, вот проходят адаптацию, около 40 детей уже посещают учреждение. Это второй детский ясли-сад в самом селе Алнаши, на 80 мест оба, и очередь стопроцентно закрылась. То есть дети Алнашского района обеспечены полностью. Вообще у нас таких районов уже 19 по республике, где в связи с вводом в этом году новых объектов очередь закрывается стопроцентно. Светлана Болотниковалэн верамезъя, кыле на Ижкарез но Завьял ёросэз ясли-садъёсын тырмытыны. Со пумысен уж мынэ. Завьял ёросын, кылсярысь, миым ньыль выль нылпи садъёс усьтӥськизы, туэ но сомында ик ӝутӥськозы. Нош огъя «Демография» йӧскалык ӵектос улонэ пыӵаны кутскем дырысен, 2018-тӥ арысен, элькунамы 51 ясли-садъёс пуктэмын. Министрлэн верамезъя, со Приволжск федерал округъя тужгес но бадӟымез лыдпус луэ. А я делитель напряжения с 12 на 9 вольт. Получается? Да. Лыптэм мылкыдын дышетско туэ Асанысь гурт возёсъя техникумын. «Образование» йӧскалык ӵектослы луыса, татысь вить мастерскойёссы туала оборудованиен но техникаен тырмытэмын. Со сяна, техникум федерал бюджетысь грант утӥз но солы скал кыскон аппарат но трактор басьтӥз. Гуртлэн арезлы кутскон юнме Алнаш ёросын сётэмын ӧй вал, шуиз Элькун тӧро. Татын улӥсьёс тужгес но мылокыдоесь. Ас кичӧлтонъёссэс улонэ пыӵатыны гижысь-пиньысь басьтӥськизы. Кылем арын инициативное бюджетирование ӵектосъя 27 миллион манет ёросэ кыскемын. Со туж бадӟым уксё, пусйиз тӧро. Ӵошатоно ке, 2019-тӥ арын куинь поллы ичигес вал. Очень активные жители. Мы только что были, Асановский сельхозтехникум. Ну, вы же видели, сколько там сделали по программам инициативного бюджетирования. Ну, это же потрясающе. Первый случай в республике, что по программе инициативное бюджетирование куплен трактор для своих хознужд, для расчистки дорог. Алнаш ёросын ик элькун кивалтэт, ёрос администрация, Писеевская огазеяськон но «Молодая гвардия» гурт возёс нырысетӥ соглашение но гожтӥзы. Кызьы пусйиз азьмурт, солы асьсэос ужбергатӥсьёс кичӧлтон сётӥзы. Хозяйствоос но гуртъёс валче азинскыны кулэ, шуиз со. Озьы гуртлэн араз Писей но Асан гуртъёсын чагыр эстӥськон но ву сётон гумыосты кыскон ужъёс азьланьтӥськозы, сюресъёсты лэсьтозы, Сырьезьын клуб пуктозы. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Можга ёросысь 60 процентэз гуртъёс газэн шунтӥсько. Бадӟым уж нуэмын вал берло аръёсы. Чагыр эстӥськон вуиз Пазял но Бадӟым Кубъя муниципал кылдытэтъёсысь гуртъёсы. Ужъёс азьланяз но нуиськозы, оскыто ёрос администрациын, но газификациез 100 процентозь вуттыны уз пӧрмы, пусъё кивалтӥсьёс. Малы, Лена Слесарева вералоз. Чернов-Логиновъёслэн семьязы чагыр эстӥськон миым вуиз. Шумпотон, вань гуртоослэн сямен ик, пумтэм. 80-тӥ аръёсы чагыр эстӥськонэн гумыос соосты мукет гуртъёс доры кошкизы, ключез адӟем ӧз каре, гурт быре ини, шуизы. Соин татын улӥсьёс туж вожъяськыса учкизы бускельёссы шоры, тужгес но пу дасян вакыт. Надо идти в лес сначала, ещё выписать билет. Это была очень большая проблема, очень-очень. Ходишь, ходишь, потом надо заготовить. Один тоже не пойдёшь, кого-то звать надо, технику нанимать надо. А ну, всё это хлопотное. А сейчас газ провели, нормально стало. Утром встаёшь — тепло, а дровами топили, с вечера жарко, а утром встаёшь — холодно, прохладно, сразу плиту затопляешь. Ключен туннэ 46 адями улэ, тросэз арлыдоослы, валамон, пу дасяны капчи ӧвӧл. Гуртоослэсь куронъёссэс кылӥзы муниципал кылдытэтын, кык ар ӵоже уж кагазъёс бордын ужазы. Питерысь лыктылӥзы проектировщикъёс, кудъёсыз съёмка лэсьтӥзы местности, и тани 2020-тӥ арын кызьы шуод, газ пыриз коркаосы. Со бадӟым вормон, котькудӥз гурт хозяйство корка 45 сюрс манет тыриз, мед коркаязы гинэ газ пыроз шуыса, нош хозяйство корка пушказы уже асьсэлэн желаниосызъя сыӵе коньдон висъязы, быгатӥзы, лэсьтӥзы. Чернов-Логиновъёслэн семья бюджетысьтызы газ пыртыны 150 сюрс манет кошкиз. Но соос уг ӝожтӥсько, трослы капчигес улонзы луиз. Но гурзэс кесяны уг малпало, пиналъёсты табань шаньгиен куноятыны гурысь ик ческытгес. Танец есть мальчик и шотландка. Танец плюшевый и серый. Ум басьтэ ми сое гурез, табань сием потэ. Гурын пыриськиськод ке, ческытгес луэ. Да, удмурт гурез басьтыны уг яра. Удмурт гуртын, всё равно гуртын куэ гур. Мон дышемын пичи дырысеным. Гуртын будэмын бере, гур дурын гур эстӥське, кыӵе шумпотоно. Тышкылляське. Куараезъя ик шумпотоно ук. Туннэ Можга ёросысь гуртъёсы ог 60 процентаз газ вуэмын ни. Али юртъёсы чагыр эстӥськон пыртон ужъёс мыно Бадӟым Кибья муниципал кылдытэтын. У нас 108 населённых пунктов. 68 из них, 67 газифицируются. Из оставшихся 40 мы понимаем, что 27 населённых пунктов — это те деревни, которые в основном используются в качестве дач. И поэтому в наших современных условиях мы понимаем, что, ну, пока нереально до каждой семьи, до каждого дома дотянуть межпоселковый газопровод. 27-аз одӥгысен 15 адями улӥсьёс ке, мукет 13-ез со рос-прос гуртъёс. Соос дорозь газ одно ик вуоз, оскыто администрациын. Но ку со луоз, вераны шуг. Ми котькуд программая луонлыкъёсты эскериськом, валэкто кивалтӥсьёс. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Табере котькуд выль улон коркаосын тылпу потон сярысь ивортӥсь тӥрлыкъёс, извещательёс одно луыны кулэ. Выль воштӥськон пумысен вераз МЧС-лэн элькун управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Лэсьтӥськисьёс понна выль курон улонэ пыӵалоз тулысысен ни. Кин али выль лэсьтыны кутске, тани мартысен проектазы соос одно ик пуктыны кулэ луоз, даже индивидуальный корка лэсьтӥськод ке, пуктыны кулэ луоз извещательёслы инты и азьланяз даже луыны кулэ с передачей, шуиськом, пожарной части. Азьланяз озьы ик луоз. Али пока пуктэмын мед луоз извещатель. Туннэ нуналлы таӵе извещательёсты, тылпу потонъя ивортӥсь тӥрлыкъёсты, МЧС-ысь ӧнерчиос арлыдо муртъёс доры но трос нылпиё семьяослэн юртъёсазы пуктыло. Вераны кулэ, тӥрлык ӵын потонэз шӧдэ но нимысьтыз куара сётэ. Извещательёслы луыса, тылпу потон учыръёслэсь трос пол утиськыны луиз ни, верало МЧС-ысь ӧнерчиос. Ижкарысь азбаръёсты алама утялтэм лымы сярысь коммунальной службаос вылэ 100 пала ӝожтӥськонъёсты шедьтыны луэ мерлыко вотэсбамъёсын. Нырысь ик со липетъёс вылын люкаськем лымы. Таӵе шуныт куазен солэсь 30 сантиметр луэмзэ возьматэ ик утялтыны кулэ. Собере сюлмаськытэ сюресъёс вылысь валек но лымыез нылпи площадкаосы люкан. Вань учыръёсъя 36 протоколъёс гожтэмын. Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев верамъя, лымыез урод утялтон понна управляющей компаниосты 80-ысен 100 сюрс манетозь штраф тыртозы. Кылем толэзе сыӵе югдур понна огъя миллион манет тыриськонъёс пуктэмын вал. Ог 10 сюрс гектар вылэ туэ выль нюлэс мертыны чакламын. 2024-тӥ арлы котькуд куралтэм кыз но пужым интые вылез мертэмын луыны кулэ, ивортэ нюлэс возёсъя элькун министерстволэн пресс-службаез. Элькунмылэн интывылэзлэн 40 процентэз тэльёс. Соосты утён вылысь нюлэс возёс удысын ужасьёс эрикрадэз сялкыласьёсын ӵош ялан рейдъёсы потало. Озьы мийым 8 сюрс эскеронъёс дыръя 1300-лэсь трос йыртэман учыръёс пусъемын вал. Соос пӧлысь 200 мындаез ужкагазъёстэк писпуосты коран. Ыштонъёс 62 миллион манет лыдъясько. 134 уголовной ужъёс ӝутэмын. 2019-тӥ арын пилорамаосты учётэ пуктон сярысь элькунамы кат юнматэмын. Озьы та дыре 455 сыӵе пунктъёс пусъемын. Сюресъёс вылысь шуэрес учыръёслэсь лыдзэс кулэстон понна туэ 25 видео но фотокамераос пуктылозы. Соосты «Кышкыттэмлыконэз ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын интыялозы. Чакламъёсъя вераны луэ, камераос пуктылэм азьын авариос ӧжытгес луо. Со сяна, сюресъёслэсь 14 люкетъёссэс фонарьёсын югдытозы. Кылем арын сюрес вылын авариос 12 процентлы, бырон учыръёс 15 процентлы кулэсмизы. Сӧсыръёслы пенси басьтыны куриськон табере гожтыны кулэ уз луы ни. Кун Дума нырысетӥ лыдӟоназ катчектос кутӥз. Со мер пенсиосты басьтонэз капчиятыны кулэ. Катчектосъя пенси басьтыны пуктэм мурт ужкагазъёс люкаса пӧртэм интыосты ветлоно уз луы ни. Пенси фонд ачиз шедьтоз кулэ ивортонъёсты. Таӵе воштӥськонъёс 1-тӥ оштолэзьысен ужаны кутскозы. Со сяна, выль катчектосъя туэысен 45 аресэ вуэм ужась адямиос страховой но накопительной пенсиослэн быдӟалаезъя ивортонъёс басьтылозы, соос куинь арлы одӥг пол вуозы. Тодмо луиз Бадӟым удмурт диктантлэн текстэзлэн авторез. Со кылбурчи, драматург, кырӟась Владимир Катков. Тодады вайто, туэ акци 3-тӥ оштолэзе ортчоз, сӥземын со гуртлэн арезлы. Мон гуртын улӥсько кырӟанэ чузъяське, мон гуртын улӥсь писатель, собере вань удмуртъёслэн гимнзылэн текстэзлэн авторез луисько, малы гожтонтэм кадь. Текст капчиен гожтӥськиз. Гурт улон сярысь, пичи дырме мон отчы пыртӥ и эшъёсме. Вот сыӵе, кыӵе ке ностальгической мылкыдын гожтэм текст пӧрмиз. Но со данъя удмурт гуртмес. Дырто, дарто, даурто. Та «Гарт» газетын ужасьёслэн девиззы. Удмурт егитъёслы сӥзем изданилы 10 ар. «Дарт» со туала егитъёслы азинскыны, соослы юрттӥсь, визьнодась, мылкыд сётӥсь газет луэ. «Дарт» газетлэсь дартсэ, йырдыт лултылзэ тодэ Вероника Ваулина. Татын уже луоз интервью, полностью разворот, кудӥз марымъя раскрывает, типа, десятилетие. Кыӵе луоз газетлэн выль выпускез, кенешо дартчиос. Никита Соприн школаысен удмурт егитъёслы сӥзем газетэз лыдӟе. Нош студент луыса, вуоно эмчи татчи гожъяськыны но кутскиз. Журналистика — со мынам хоббие, вера Никита. «Дарт» газетын усьтӥз сыӵе рубрика «Удмурт стендап», и кутски гожъяны сыӵе серемес учыръёс аслам улонысьтым. Удмурт егитъёслы сӥзем удмурт кылын газет быдэс дуннеын одӥг. «Удмурт дунне» газетлэн бурд улаз вордӥськиз. Нырысь татын егитъёслы сэрег усьтӥзы, нош 10 ар талэсь азьло быдэс газет потыны кутскиз. Со егит удмурт гожъяськисьёслы, суредасьёслы, туспуктӥсьёслы тодон-валанзэс будэтыны луонлык сётэ, верало татысь ӧнерчиос. Дарли Лели соос пӧлын, кин тыршиз «Дартэз» пуштросо, тунсыко, егитъёслы матын лэсьтыны. Мон понна со вообще самый тунсыко, шулдыр вакыт улонам, самый crazy, fashionable. И мон таӵе кылъёсын быгатӥсько вал гожъяськыны, прямо англи букваос пыртыса. Собере гань-ганьгес кыӵе ке но ваньмыз луиз, и газет но воштӥськиз, и луиз сыӵе концептуальной, визьмо. 10 ар ӵоже егитъёсын ӵош газетлэн вылтусыз но, пуштросэз но воштӥськиз. Но туннэ со ӧз вошты ужпумзэ, со озьы ик егитъёс понна азьлань мытӥсь сюрес, малпанъёссэс шараяны юрттӥсь инты. Элитарной, пе, луиз. Но вот именно со уг тырмы вал асьмелы, мон малпасько, удмурт егитъёс пӧлын, удмурт калык пӧлын. Со луыны кулэ, луыны кулэ ӧвӧл ваньмызлы огкадь, сыӵе, быдэс улон сыӵе. А вот асьмеос тодэ басьтыны кулэ котькуд категориез и будэтыны кулэ сыӵе элитаез. Вот со ласянь, мон малпасько, ми сӥзэ та газет быдэсъя. Тунсыкоез телефонын нимысьтыз ватсэт пыр газетысь туспуктэмъёсты улӟытыны но луэ. Туннэ егитъёс интернет вотэсэ выемын ке но, газетэз уг палэнто, лыдӟо, вера «Дартлэн» редакторез Мария Емельянова. Интернет вӧлме ке но, егитъёс пӧлын но ӵем кылӥськомы, приятнегес, шуо, соос кутылыны кие газетэз берыкъяны, лыдӟыса пукыны, быдэс нуналскын туэ акыльтӥське компьютер азьын пукыны, телефон азьын. Малпасько, газет озьы ик улоз, но вератэк ӧвӧл дыр, туала вакытэ газетлэн кулэ онлайн-версиез но луыны. Ӵапак онлайн амалэн потӥсь «Дарт» палэнын улӥсь удмурт егитъёс понна бадӟым шумпотон луэ. Нош азьпалан удмурт егитъёслы сӥзем нимысьтыз туала сайт но усьтыны малпало. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре. Ӟеч луэ.